Hnub no es tsis muaj dab tsi noj ces wb tuaj mus de kaus suab na. Cov kaus suab hav zoov na, kaus suab ntoo suab tsis yog kaus suab hav dej na. Cov me me xwb na, cov me nyuam kaus suab no na. Coj nej saib na ib tsoom phooj ywg. Ntawm no cov kaus suab zoo no xwb na, me me aiv li no na. Cov ua ntsis zawm zaws no ces yog cov kaus suab na. De no coj mus noj qab kawg thiab na. Tab tom de de na. Kaus suab na, hnub no tsis muaj dab tsi noj ces saib kaus suab. Sab kawg, wb tuaj pog nram tuaj ces tawm luag xwb. Tab tom de, twb de tau ib qab hnab na. Wb tuaj pog nram tuaj ces tau ib qho lawm. Kaus suab zoo no na, coj nej sawv daws saib. Cov no qab kua kawg thiab na, qab tau ntshiab si thiab. Cov no yog khoom tham mas xaj los yog tias khoom nruab zoov nruab tsuag na. Coj nej saib pem tej no ntau ntau kawg li thiab na. Cov ua me nyuam hmab ua ntsis cab ntsuab pem vog pem tej no ces yog tag nrho na. Yoov coob coob thiab na, lub tshav ntuj no los yoov, ces yoov tshaj tsum coob kawg li thiab. Tom neeg kawg nkaus li. Coj nej saib li no xwb ib pliag, rov qab sib ntsib dua na tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no wb de de kaus suab ces tau mus noj na, thiab wb los txog qhov no ces sab sab kawg li na. Kuv tus hlub los de tau npaum no na. Kuv de tau me xwb. Cov no yog peb coj mus noj, qab noj siab npaum nkaus kua qaib cia. Lawv tseem de qhov no rau qhov no, tseem de no kom ntog saum roob saud ces peb mam coj nej mus saib lub roob no ntsia rau pem nram nroog na, kho siab heev na ib tsoom phooj ywg na, nrog wb mus na. Tam sim no wb nce nto plaws saum roob no na, ces pom nroog Loob na. Nroog Loob mas zoo nkauj tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg na. Nrog wb mus saib na. Tshav kub kub thiab na tam sim no. Tab tom yuav de kaus suab no. Me me xwb los yeej muaj tuaj xawb li thiab. Vim tias qab qab thiab na cov no na. Me me los yeej qab qab thiab. Thiab nyob nroog no ces tsis pom qab nrhiav dab tsi noj, ib ob qho los mus tab laj xwb no ces kuj tsis muaj nyiaj npaum yuav noj npaum thiab. Ces noj khoom tab laj los nws ho yog tib co lawv rau pua rau ub rau no ces zoo nkaus tsis tshua xav noj ces hnub no thiaj li zoo sij hawm ces kuj tau tuaj mus yos xawb zaub noj zaub haus, xawb khoom noj nyob rau saum roob no no ua lub tiaj. Ntawm qhov no ces yog Meskas lawv muab nrau na, lawv lub roob no yog roob Meskas na, lawv muab nrau tiaj tiaj no, lawv muab cov ntoo ntawm no ntov tag lawv tau saib rau tim lub nroog tim no na. Nyob qhov no ces ntsia pom kiag lub roob Phuv Xim pem tid na, zoo nkauj tshaj plaws li nyob rau tid na. Mas coj nej mus saib kom ze zog na ib tsoom phooj ywg. Nyob rau koog tsev no ntau ua ke no ces yog mos pees na. Lub mos es, mos pees los npas na. Ib cag rau pem nram no, cag pom tsaus nyuag paug nrad ces yog dej na, dej Nab Kaum na. Tso kom ze nej saib na. Pem nram no ces yog dej na. Tus dej Nab Kaum ntws txog pem nram no ces thawj ua ib ceg loj loj puag nram no dav fo poob ntawd na. Nyob rau puag sab tim no ces yog sab xi mes na. Tom Nab Khoom twb los tom no twb pov thoob ntej tom no ces dhau sab tim ces tim lawv xi mes lawv hu mus Ntsoov Phem no na. Kuv coj nej los saib puag tim Phu Xim. Phu Xim ces yog lub roob me me dub dub, muaj qhov dawb lias nyob puag saum ncov saum no na. Qhov dawb lias nyob puag saum lub nyuam roob dub dub saum ncov saum no. Ces yog lub vaj Phu Xim, lawv ua Phu Xim rau saud. Deb kawg nkaus thiab mus tid na, thaj tsam li peb las kev na. Deb deb ho puag pem qhov, qhov pem muaj ib kab dawb dawb qhov no ces yog tshav nyag hoom na. Muaj ib kab dawb dawb mus rau puag pem ces yog lub tshav nyag hoom tshav dav hlau nyob rau Luam Phaj Mas no. Tam sim no tuaj txog saum no kab quaj kho siab zim xwb na tsoom phooj ywg. Kab quaj quaj kho kho siab kawg li. Lub roob no los cua tuaj laj ntxiag xwb na. Cua tuaj laj ntxiag kho siab qhuav ntoo laim txias xwb. Tau ib hnab lawm ces txaus coj mus noj ib hnub tej lawm thiab na ces coj nej los saib na, mos npaum no na ib tsoom phooj ywg. Ces coj nej los ntsib wb li no xwb es wb rov qab mus lawm thiab na ib tsoom phooj ywg na. Nej caum caum wb tuaj txog txij no los wb twb coj nej los saib tsis txhua thiab ces tsuas tso li no rau nej pom xwb na ib tsoom phooj ywg na. Nrog wb mus tsev na, lwm zaus muaj sij hawm mas rov qab mus dua es caum caum wb thiab na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Li ntawd.